A díomh fáilte roimh go dtí fhíseán eile agus inniuh tá mar a going an tuairiscéalaí Liam Mac Cóil, den thuairiscéalathe is móla rá atá ag scríobh an Gaeilge I láthair na huaire. Tá sé tar éis úrscéal iontach a fháil siú ní sé bhádó hin I trí litr a ceanna ifir a héan an litr in nGailge, 16 brahan tú gúil tú an nGailge, leanan sé agan sin go dtí Sasanna agus an trío ceann an mórrain idir an íseal tír agus ó dheas go dtí an roid. Iontach fad. Mar sin fáilte róid a Liam is iontach tú a bheithin ar láthair inniuh. Agus ceapantas gur teanga ecoloíoch í an Gaeilge. An féidir leat sin a bhíú doing le a hull. Ja, gur míle mágad feidiras na focail jazz agus an bhaid bliac an a leabhar, tá mé thar bheith buíochtaíod. Déanamh íarta se a bhíú, rééisúnta scioppaí. Teanga ecoloíoch an Gaeilge, cén fá gapam sé sin. Bhfuil díreú ar ghárod a bhanas le gach teanga. Comhréir dús, sé sin ábhar na bhacail, agus an sin an gramadach, an chuanáirí an focail, tíbhaiste an abart a brathair an bhríatá leis a bhacail nó an ról atá an focail ag immert san abart. Comhréir dús. Degan ná chuir muid na rudí is tábhachtaí chun tosaigh. Ach tá an Ghaeilge ansuntasach mar theanga, mar teangólathe tugann siad VSO ar teanga na Gaeilge. Sé sin go dagan an bríthir dús, an sin an tanamnach agus an sin an cospóir. So Morabunnan agus an Bhéarla there Heather is going to Limerick tomorrow. Der an Ghaeilge tá Heather ag dul go limnach márach. So tá sé sin thar a bheith suntasach go bhfuil an staid nó an gníomh dús agus an sin deantar beachtú sin le focail eile Heather tá an lá go bra mar sin do. An focail tá bainte le staid leis an focail eile staid ón Gaeilge leis an Leiden stó stare agus statum. So chuann an focail tá staid inniuúil. San príomhród san Albert mar sin, cén chuúil cuasaí, cadí an staid. Agus éironn se anspéisiúil nuair a thosaíonn muid a caintear na mothúcháin. So ó thaobh an Bhéarla agus go leor I háchan I Eorpa do, tá cinál smacht aganne ar na mothúcháin. Je suis fatigué. I am tired. Ní hin mar atá an Ghaeilge. Deir an Ghaeilge gúil staid an staid atá géist aber tuirse. Agus an staid tuirse sin tá sé ormsa. So ní gníomhí mé ní smó is cinál duine beag na cospóireach mé is ormsa atá an brón, táthas go bé rud I titim. Becar muid é seo fiú tá sin an bríthir tá leis an gopur is, ní racha muid isteach sa differ idir is agus tá, ach tá sé bonúsach sa Gaeilge. Aber Liam is anam dom. So fechan an táirdan sin an chóiréir Liam focail cotíanta go leor, is an bríthir inis agus sin dom ag a deire mise a ríist. Ach a gás teanga eile in Eorp, je m'appelle Liam. My name is Liam. So tá an rud individuálach an sellibh seo atá an duine éonar ar an síl, ar a anam, ar a chuid mothúcháin, tá sé sin curtha ar ceall sa Gaeilge. Tá an Gaeilge mar sin oscailte an timpeallacht, oscailte gon staid ina bhfuil cuasaí. Tá mise mar gníomhí más meile sa dara háit. Rud eile bhile me leir, tak muid inis ag an dara rud bhí géiste, sé sin gramadach. Tá seanachil sa Gaeilge ar scá I chéile a bhharamid. Sé sin tá muid ar fada brathair I chéile. Ar bhealach go bháin nó bhealach eile. Tá sa bratharmsa an seo mise brathartsa sa fhíseán agus mar sin. Tá sé sin le feiceáil sa gramadach sa Gaeilge. Agus ceantas na bailí is siléire ina bhfuil sé sin le feiceáil ná úsáid an taobhaithe agus úsáid an orú. So imríonn an focail a héans ribh focail eile tunchar ar an focail ar a bhocail a leanan.
sé sin ban mhór. An ban buinins gnach mar sin imríonn si tunchar an adiocht. Mhór der fear mór ban mhór. Tá rialach í gramadaí a bhaint le seo tá sé ansuntasach níl mór an teangacha dain a bhfuil na focail ag immer tunchar I chéile mar sin. D'imime siad go blát lia ina glúisteán. So a rís tá siad san ag immer tunchar an glúistear wocail glúisteán. Now tá cúisinaí ó heh stair na teanga dó ó heh ferbert na teanga go tá cúisinaí lei seo. Béidir go bhfuil muid a caint faoi dúhrá na teanga a bhí an ceir blianachan, béidir go bhfuil. Ní hinnas cás lumsa an seo, mis sé ddíorcha caint an teanga mar atá si. Má labhrann tú Gaeilge seoid na rudaí a hagan na gceist agus an teanga á labhart agat. Agus sin gáchú tá cúisní eile de mu leir faoin bríthir séir rudí eile. Ach sin gáchúis anmhanosach le go gceapimse gur teanga ecoloíoch í an Ghaeilge. Agus bhí alt ionteach simúil agutsa dar a bhanam scá a céile a bharan na focail. Agus istóilm sa gur gnéanaan sé sin an ceangal idir an tidir splachas atá a gabháil atá sort gesmjör sa teanga hain agus a hen I gcuine an individualachas atá rémanis in anna chuid teanga eile. Ní léon dát faoi. An rud táchtach faoi teangar bé agus tá fatí sorm an cinál teangolaíochta tleachtaíoch in éireann agus sa stáit Aontaigh agus san Eorp gur bhreathnaigh siad ar an teanga leithligh nó scartha ón chuí ar mhar daoine. Mar a thugam sé an bhéascna, na luachatá againn, na rudaí a chur muid chun tosaí, an chuí a gahamid an saoil, gachradó ihe bricfásta go dul go dtí ceolarm sa tránóna. Tá an teanga fitte fuaite le gachrad a dhéanamid, gachrad a smaoineamid, agus na rudaí a churamid chun tosaigh mar luacha. Céir de siúdúing seo a dhéanamh. Céir de siúdúing a bheith beo. Tá freigraí le fháil in nach teanga na ceisní sin. Tá na freigraí a chur an Ghaeilge ar fáil mar thumpla na focail a bheith ar scá chéile. Is freigra an difriúil sin ón bhreagra a chur an annach chuid teangacha Eorpacha mar thumpla chun cín sé sin gur mise is tábhachtaí. Okay, Liam, gur míle maith go dtí Lord faoi seo I bhfad ach ar nó is fear é cumad gearr anas go bhécha daoine air agus is dóilm go bhfuil tú tar éis sin a spreagú hiiscint níos daoine áilt ar céco severas atá an Gaeilge ach go háire agus muid na géirí na ceangail seo as fnaimú leis an náidir leis an timplach ling hain agus muid na dulling leis an géircéim faoin ahrú éráide agus ma na bíthe éagsúileachta. Gur míle maith agat, slán.